أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وعد عباده المتوكلين بالكفاية والنصر والتمكين، وهون عليهم المشقة، وأوهن كيد الكافرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا بن عبد الله، عبده ورسوله، إمام المتقين وسيد المتوكلين، صلى الله عليه وبارك وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، بتحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحيا الله سبحانه وتعالى وجوهنا المشرقة التي اجتمعت في هذا المسجد المبارك الأزهري الشريف. نسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى، كما جمعنا في هذا المجلس، أن يجمعنا أخرى سرمدية أبدية في دار قصورها الذهب والمسك طينتها والزعفران حشيش نابت فيها، وأن يجمعنا أخرى في جنة عالية قطوفها دانية. ويقول لنا مولانا سبحانه وتعالى: كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. أما بعد. Leo watukufu wa Islamu, nawasiriliyo na ikhutuba ya nne ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Ikhutuba ikao ritsaguwa ialama yayo au lidzina layo, irenge dzina التوكل على الله. Ni mwanadamu hutawakali ha Mungu subhanahu wa ta'ala. Na imaana ya hutawakali, nde ivo itsaike amba kula ntrongo utsoifanyao, baada wadunga zindzia za lazimu, be ntrongo iyo udjuwe amba kusina mtru wa huifanya na ika tsi nde Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Idje udjaliye ihusababishe udjifungatse ne hahe heyo roho yaho, uyelewe amba we Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ika idje idjiri amba pvupara wema harumwa introngo kono ifanya, udjuwe amba wema uwo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala nde adja nao. Na ika wene pvupara shari, udjuwe amba ishari iyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala nde akaikusudia, be kapvusi mwanadamu tsi nde ashindro hufanyiliya. Watukufu wa Islamu, ha imunasaba iyo, utawakali yo kaisika amba imaana ya pvapvo mwanadamu angofanya ntrongo, ike amba waye kasijumlisa sababu, mana amba arasitawakali ha Mungu. Neka leo utsofanya msafara wa wenda Dubai, imaana pvapvo nde ukamba utsozunguha ezi marke, ha zindzia za lazimu, Mwezi Mungu adja ahupve zi marke. Wakati ulo ne marke yaho, wende watsindze billet pvanu ya lazimu. Utsahuwe ne avion nde ya lazimu. Baada pvapvo ye avion ile ilo na mashurutu ya lazimu. Ike na carburant yayo, na pilote wayo, na copilote ya lazimu ani, na kakula ntrongo ya lazimu ani avion, ta uyamini mba ile yofanya misafara ile. Utsaha ufanye wawe, baada pvapvo wandru waketsi pvo djuu mwa avion. Nde Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahambia amba wakati waye wadjistawidza harinayo, umwambie mba pvo: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له بمقرنين آيبون تائبون لربنا عابدون. Ndo wambile pvo mba wayiketsi harina isheze avion, umwambie Mwenyezi Mungu iko inamna iyo. Amba wakati watawala, wadjistawidza, wadjiinstaller harina ishombo djo ipashiyao, na yelo na mashuruti, utawakali pvo, utawakali pvo ni ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Udjuwe mba pilote ulo mtsahuwa, na ya lazimu. Avion wetsahuwa na uyo ya lazimu. Zosi ndezo waswilishao pvahanu, be iyo sababu ya msafara, be mtru awaswilishao pvahanu, nde Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wende awaswilishao pvahanu, alazimu wende. Yo ine irongolwao atawakkul. Utsaha wende tsena Bushini, utsaha uvire baharini, pvapvo kwambilwa urenge lakabe. Ilazimu wanu urenge lijahazi la lazimu, lilio na manahudha ya lazimu, lilio na mapapier ya lazimu, lapara ne ruhusa mba lijahazi lolo djenda Bushini, lilahikiwa ne sirikali ya Bushini, pvapvo insha Allah, yo urongolwa tawakkul. Be kutsodjuwa watawakali na Mungu, ne kusina mashuruti ya itrongo utsaha wifanye. Usikodza, basi utawakali na Mungu nde ipvi. Wakati waendra lopitali, waendra para docteur alazimu, médecin alazimu, infirmier alazimu wani, alo compétent na mwade ukodzao. Ahangishiya lidalao la lazimu, usendra wanunwe lidalao, utawakali na Mungu, bismillahi rrahmani rrahim. Ule lidalao. Be lidalao le tsi ndelo huvonesao ile sababu ya wahudjo vona be mtru adjao na uvonefu waho nde Allahu Subhanahu wa Ta'ala. وإذا مرضت فهو يشفين. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arambia namna iyo harumwa Qur'an. Ama mwanadamu Islamu wa kweli, nde mtru akao amba وإذا مرضت, arongowe se itso kwamba tsamwade, فهو, we Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, يشفين, wende anidjiliao ne ishifa, wende anivonesao. Be lidalao ile sababu. Mtrume Muhammad alayhi swalatu wassalam arambia amba: داووا مرضاكم فإن لكل داء دواء. Na mfanye malalao ya maradhi yanyu. Mana Mwenyezi Mungu aentsi amba naka kula mwade mlo nao, au hentsi na lidalao lao. Idhan mdru ika mwade na ende lopitali. Lopitali sababu ya unono. Lopitali na lidalao, yo djaaliye pvo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adibidza uwade. Yo nde irongolwao at-tawakkul. Besi tsaisi wodza. Udja ulala na kon kusenda lopitali. Bari pvapvo, malaku Mwenyezi Mungu sumi ya meshikali. Malaku sijua mawade ula haho. Na nguvu zangu zila haho. Nisa malaku meshikali shitandani hangu pvani, bila wa mukama nende lopitali. Mndru zimbi utsaha operewa. Afanya accident, mundru amono uvundzanyiha. Kaitsa ndatria plâtre, aenda chirurgie, be atsaha baki shitandrani, Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amungatse umundru wahe shitandrani hahe. Wo mijinga na hifa asendra moroni, قاتل نفسه في النار. Mtrume arongoa amba mtru atso ulawa nafsi yahe. Isababu ye pvapvo, mtru atso tsongeza amba djalawa iroho yahe, na isababu wena djipvingiyayo, mtru asendra Moroni. Idhan wakana baraka, hutawakalio, yo nguo ya shiusilamu, na nkemba ya isilamu, na djuba ya isilamu, na mharuma wa usilamu, yo ya farudhi na mwanadamu isilamu, maesha yahe pia, atsaha yaishi, aishi na itawakuli yo. Wala kaisi hutawakali, mauri de hali wasiri yelewao, amba imana vavo, kula ntrongo ila de ha Mwezi Mungu yanikadiri yayo, de itso niparao. Famathalan leo, raharina uwade wahirwa dzina la Covid-19. Virus 19. Wazungu Warabu wengi hayo. Amba virus yavinga dzina, amba virus alama ya 19. Uwade unu risiredjea ndalao lao, moja tu, de uka maula wembio tesi upare. Ino wazungu warongwa amba mesures barrières. Ulawe mbio tesi upare. Be ipara mwanadamu, kaina dalao lahe ya pvanu ta leo. Zintsi wadjishindra. Milioni za wanadamu zifu. États-Unis d'Amérique. Wasihasibu milioni zafa. Chine, des milliers de personnes wafa. Farantsa, mamiliers ya wanadamu wafa. Wahakadha, zintsi pia zile zirongowao amba wo ndo wataalamu, ndo wahodari wa swiha duniani, warambia amba namudji protéger, namungie à l'abri, be uwade uwo kausina dalao, na izi kwenu zipvenuha. Edalao trini? الحذر قبل الأثر. Ndo wanyu hufahamu uwade uwo kabla rasa kawamparani. Ndo wanyu hudjihafadhwi kabla kawadja. Lo nde dalao dzima. Basi lidalao, na ika ulikubali. Ukubali amba leo, subhanallah wa ta'ala amma yushrikun, wamangala zintrambo za mtrantrambo. Ama ungia dukani, kasikira tawakali, tawakali ila idayo. Asolotsaha kilo ya nsole, aidinga ndra ile. Basi ambilwa amba ne, dukani pvanu ungia pvanu wandzani, usiporte masque, au kusiporte, usendzao. Farudhi rama ungia supermarché, yo takusitisa suala usitie masque. Utsaha dalao la 1 centime paracétamol. Usambilwa pharmacie, il faut uvinge masque mwandzani, il faut ungie hunu. Usivinga. Aya wiriwa préfecture wende washanje séjour yaho. Usiporte masque. Kusubutu. I séjour katso renouveléwa, kwatso volwayo. Usiporte masque. Ungia préfecture, wendre, wahenda na ule wendrao, usambilwa respecter la distance. Metera, metera. Kusubutu fanya zangina, mana watsobimbidziwa supermarché, ama kwatso lidzwe kuwa naila. Be unafiki uketsi de hali. Hali wo tsi munafiki wa idini yahe. Vavo waye hule asiri ya mwanadamu, awasabudia de shahula shahera na hale kawasimabudu Mungu. Hule asiri ya mwanadamu, be mkirini, ilazimu mtru babahe pia, na machoni yahe pia, na ikiburi yahe pia, ayirumie de harina lidago la Mungu basi. Ahila mwendze mamkiri, itauhidi yahe le kayiko tsena. Amotse client so wale supermarché, asimria mwenyewe duka rana hala mria Mungu. Idistance ule ikasubutu, aifanya hale, na ntsinda itsaha ule, kilo ya ntsohole. Atsodjuwa ilishi nanda zungwa moko, alisha ndo azunge moko. No se ndo wakomandewa mara nyengi supermarché, amba uvinge masque, tangu uvinge tsena masque, amba urespecte na distance, na usizifanya. Wananyangu Waislamu. Mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aritsashia, arambia harina aya, amba ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Amba ye wanyu wanadamu, ادخلوا, namngie, في السلم, harina usilamu wangu uwo, كافة, mo wadzima. Mtru asingie libundu, ligutri labaki pvwendze. Vavo mwanadamu ikao amba hunu mkirini, ambilwa amba Islamu, wo mtru ikao amba weka mfano mwema. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama arambia amba لا تتمنوا لقاء العدو واسألوا الله العافية، فإذا لقيتموه فاثبتوا، فاثبتوا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ambia maswahaba, amba لا تتمنوا, tasuku musipvendze, لقاء العدو, amba mparane rabusi na adui yanyu, ivo mwitale. واسألوا الله العافية, na mumombe Mwenyezi Mungu daiman ambe nguvu za mwili. Vavo, uhadisi wa Mwenyezi Mungu, Mtrume akombo kwa votini. Maradhi, wo mengoni mwa adui numéro 1. Maradhi, yo adui ya mwanadamu, amba kwapvusi maadui ya mwanadamu rana maradhi. Wade. Basi Mtrume arambia amba musitamani tasuku mwakawa wade. واسألوا الله العافية, na mumombe Mwenyezi Mungu daiman ambe unono, mkena nguvu milini. وإذا لقيتموه, be na ika endre tasuku mparana na wade, ule mwakotala, ule mwakoria, au muhundrana na adui wanyu, avingana upanga, فاثبتوا, na mtulie musitale, na mtulie mwane naye. واعلموا أن الجنة تحت ظل السيوف. Wakati madza adui amparani kamwe, vavo na mdjuwe amba impepvo iketsi untsini mwa maupanga yanyu. Madza adui amparani, musitale mamba mengo, be atsomulani. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam arambia amba tawakkul ndo yoyo. Tawakkul tala wa adui kabla kahupara. Tasuku usitamani wandru waparana na waye. Waidjo amba adui waho apva we côté, vira côté moja. Ama na ika dja uzingamanya, usibuze ba usimtala wambaye mengo, be yo nde aitsaha wahangamize haraka, wana nayi, na ika ushindri, wao sena mpepvo no ya sena moro. Baada ya mambo wale, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam arambia amba إذا نزل, sa itsoko vushuku, الوباء, uwade utumpiyao, على قرية, harina dago, وأنتم فيه, na wanyu mwa harina intsi iyo, فلا تخرجوا منه فرارا, musilawe ba msitala. فلا تخرجوا منه فرارا. Musilawe ntsi iyo apvo, ama msitala, mana pvwa coronavirus Maore. Tawakkul, ndo ukamba mwado wahingia, na wanyu mwa pvale musitale. Mwahitala pvapvo ina ntrongo mbili, khatwari mwazifanya. Wa ama ntrongo ya handra, wawe kwamwamini Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama atsodjuwa ahule pvo ntsutsuka. Wa ama introngo ya pvili, isiriliwa ba wada ule unao, usilawe nao pvale wendra utia harina pvanu kawaka. Ike wawo ndo wendra angamidze ntsi ile wendrao. Handa vavo, arambia amba: وإذا سمعتموه نزل على قرية. Na ika mukia wade utumpiao, amba ungia harina ntsi, وأنتم لستم فيه, na wanyu mwamwendze mwe ntsi ile, kamusi harina yo, فلا تذهبوا إليه, musubutu mwafanya msafara mwenda ntsi dju pvale. Musubutu mwafanya msafara mwalawa ntsi kaina uwade, mwenda harina ile iliyo na uwade. Yo nde tawakkul ya ntru iyo. Yo nde tawakkul ya ntru iyo. Be mtru asidjambie, amba arifu shimwala pe, Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waye nda umba uwade uwo, na ika nipvendzeleao tsishindri utrala, na ika dja udhungu mtru asinambie swalani, amba nirahidemeana ndo utsoniparao, na ika karademeana kautsonipara. Itawakkuli iyo, vavo ridjingeshi hana uwo. Vavo takwakia amba Usilamu hambia, amba لا عدوى, wene Mtrume, ولا طيرة ولا صفر ولا هام، وفروا من المجذوم فرارك من الأسد. لا عدوى, tsi kula uwade tsi ndo tumpiao. ولا طيرة, wala kapvatsi unuhusi ulio harina mwezi, au harina mwanadamu, au harina suku, au harina lera. Mba lera fulani nuhusi, mwezi fulani nuhusi, lera fulani nuhusi, suku kadha nuhusi, mtru fulani waye nuhusi, zo ntramu. ولا صفر, wala mwezi wa karu kausina unuhusi, amba kaisi harina mwezi wangina. Mwezi wa karu tsi nuhusi. ولا هام, wala bwindi la hilia, vavo bwindi kalisirongoa amba pvasifa mutru, au pvasidja msafiri, au pvusidzwala mutru. Zo ntramu. وفروا من المجذوم. Be namtrale mwende fu, فرارك من الأسد, namna mtralao simba amba yaihupara, wametraniana uyo kushindri itrala tsena. Basi itrale distance mba isishindre yahupara. Mtrume arambia tsi, trala wenefu. Mana ntrini? Wenefu yo maladie contagieuse. Wo uwade utumpiao. Vavo neka Mtrume Muhammad alayhi swalatu wassalam arambia ina zaidi ya maha 1440. Arambia amba namtrale uwade utumpiao, vavo akona uwade unu rilo nao leo. Wala uwade unu rilo nao leo, kawaparo karawi dunia ya hulukulu hata leo. Uwade washuka, kauna Mwarabu, kauna Mzungu, kauna Mbushi, kauna Mkomorie, kauna Mhindi, kauna Mwespanyol, kaina, kauna, kauna. Tsi Mwespanyol tsi nda hafadhiha. Tsi Mkipti tsi nda hafadhiha. Tsi atsokao, tsi nde ahafadhiha. Kawalisha na ntsi moja duniani, wala nation, ila uwade unu utoa roho vavo, zisijilwa na bade fulani, na fulani, na fulani. Wananyangu Waislamu, narenge mfano mtiti wa uwade unu. Ridjuwe mana ya tawakkul. Amba mana ya tawakkal, mtru urenga randzi zi hadhar, ivo amwambia Mwezi Mungu nihafadhwi. Uwade unu, masiwa mararu ya Komori kawaka. Ta, mana waka bala bonheur, rana hali ya lazimu. Isha, hawana wananya wa Komori walio wabaliwa mwendze, na mengoni mwa zintsi wakabaliwa nde ntsi ya Tanzania, na Bushini pvwa, na Dubai pvwa, na Maurice pvwa, na mikabala pia pvwa. Maore Beshini, Maore kawasi pvanu duniani ila wanadamu wa Komori. Be idja ta ihidjiri namna amba ilazimu wanu wantru walio Tanzania warengwe, mana ikana madhwara madziro, mana wale ukorenge haiba yangina, namna wakakabili hudja, basi, namwangalie fête date yo mwitsise, mwitunde. Wakati wantru wawadja, tarehi para siku ya pvili, pvuparo hanaka 25 Ngazidja, na shenda Ndzuwani. Na zontsi pia nde wantru wale waka mwendze, vavo ndo vanu yandrisa. Vavo ndo vanu yandrisa. Pia ndo wantru wale waka mwendze. Na Mtrume arongoa amba mtru wade wangia na yalo ntsi, asilawe pvenda pvanu kauka. Wantru wamosi Mtrume. Itawakali kayastahiwa. Ika mauri wantru wao, wakweli wamba waibaki ule ndo watsofao, be wahilao watsohafadhiha. Almuhim, wakadjaaliwa afe, wayafu. Wadjaaliwa abaki, atsobaki. Mungu adjaaliye Maore abaki harumwa idunia pia, Mwezi Mungu arihafadhi pia yatru, insha Allah. Watukufu wa Islamu, raha rina ntsi, urdeini rilo Maore, wade wavavo. Be wananyangu wa Islamu, namsike alama. Wakati yaka amba mwaka confinement, wantru wabaliwa mendrani, vavo wantru kawakodjuwa watsanganyiha distance kayaka, amba wantru kawasivana. Ika farudhi distance, mana mtru kakomona mia. Basi, izika zako pvahwana za contamination zika shashi. Wakati yadja amba aha, dunia pia ya farudhi wantru washuke, wafanye zihazi, wadjadapte na uwade, sinon wana watsofa malagoni, wantru wabole watsofa malagoni, mana kapvutsoka maesha ya atsoka, atsoka. Vavo wantru nafanye namna, hata walau pvendze, be ya farudhi mtru apige maski, ya farudhi mtru astehi distance, ne wantru waenshi na uwade. Basi wo ndo wakati ria izika zadja paruhana, harina kakula wantru, amba wo wasifanya uri mzaha, harina introngo ya distance, na introngo ya maski. Watukufu, nareke hadithi ya Mtrume, mwahikia wade utumbia ushuku pvahanu, na wanyu kamusi msendre, msike ta karibu na intsi. Wananyangu vavo walio harumwa intsi ile uwade ulio, ndo wambilwa tsena amba nambadzushiane, mana ta uleka pvo nasambilwa masije. Uleka pvo nasambilwa masike karibu na wale walio na uwade. Vavo wale walio moni mwe ntsi ilo na uwade, nde ya lazimu wanu wabandzushiana zaidi. Wananya, nareke tarehi ya Usilamu. Itarehi ya Usilamu, mtsopara amba uwade wakashuka. Amba uwade urenge wantru wengi, nde zama za Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Wantru ngapvi wafa? Wantru 21,000. Wantru 21,000. Na nde mwangalie tarehi ya Usilamu. Mana ntrini, wakati adja maizi mba wade ulo stumpia. Wala médecine kayaka évolué nde leo. Ndala umoja ndalifanya. Adja asi tunda malagoni. Hayini mtru aparwana asikwa na uwade, asipvelehwa milimani. Wo kasina uwade, abaki dagoni. Ta wasidja tumpidzana, mana kawaka hali yangina. Donc, wakofa, Afia milimani, wa abaki mnono, abaki bedagoni. Wantru wafa, pia ya wafu mwendze mwa malago. Wo nde Umar ibn Abdul Aziz, khalifa wa tsano, djelivwa ka makhalifa matsano wa Usilamu, Umar ibn Abdul Aziz, amma waye tabi'iyun. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Izo azifanya pvanu wakana baraka. Vavo kavwasi ntrongo ya lazimu ivinge mwanadamu, na wakati unu kasina wa ihamini, amba mashtwirongolo atawakul, be tawakul, baanda warenga zisababu za hudjihafadhi, ivo mwambie Mwezi Mungu mba mwalangu nihafadhi. Be isi ke bado wasi Maislamu, nde raingia ne mkirini, nde ridjoma nao, mana ritsa rilishwa, ridemedza ne zikofu, be tsungu rila ringia dukani, pvale ta duka la mundu ne ritsa ringie forcé, ya maduka karisikiriwa, nde ya mabole yale ya wantru wankulu. Vwako wasira mpara ya uhunu madzo, hayi, bali tsa ivinga, lazima rena kusina. Hayi, atakhshawna an-nas, fallahu ahaqqu an takhshawhu. Mwanadamu ndo mriya omba utsoloni wa kiliya ntsohole, neka kwatiye maski katsoholidzayo. Idha ngo usifanya vumina Usilamu. Ndo hidja mkirini ha Mwezi Mungu, Mwezi Mungu kalazimu astahiwa. Mwezi Mungu kalazimu nyumba zahe zitukuziwa. Ilazimu wasi riyana, rana hali rimliyo Mwezi Mungu. Basi wakana baraka tawakkul tsende iyo. Atawakkul, ndo wasuhuka mba rikubali distance, mkirini, rimdzise na suala yahe fikihi pvanu ayisoma. Mana yatru fikihi, na ika usiswali imam, ziregea, asi imam asiswalidza wantru wayili. Mtsofanya, rambilwa amba, إذا صلى الرجل مع إمام يقف عن يمين الإمام. Eka msiswali wana imam, mtru moja na imam, basi mtru moja ole karuhusiwa alimbale derrière ya imam, mengona mkabila ali. Ba tso limbala côté ya kunu ya imam. وإذا جاء الثاني, neka pvwadja mtru wa pvili, hani waruhusiwa wamidze safu wa baina kofu. La, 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 la. يقف عن يسار الإمام. Wa pvili ula atsozia potroni ha imam, walishe distance ya imam ile wazi wazi. Swala yao kasuhi basi. Mana tsio wasimbilwa amba wafanye distance, watowe distance. Yo djama djedje malambe yayo. Wao wantru wao, kawasielewa ini ya leo, hali swala yao ritswadzisa. Waswali halo ta mpaka iswala ikome, ila mpaka pvudje mtru wa raru, wala kapvasike madhwara. Pvuke mtru wa raru, ivo nde wadja walingane, wararule, ndadjo hima wapvasa derrière ha imam, wafanye swafu. Pvasa ivo, wao kapvasi maradhi yalindwao, wala kapvasi taabu. Na ika kawadja wararu, wasiswali qualité iyo ta mpaka iswala ikome, wala zikofu kasiba hali. Na ika kawasifanya halo, vavo yayo magedze mayili, kavasi ta umoja avira shoni vwa dini. Wo wasifanya dzao tu, tapandzadza ya wahihira swala. Basi isisikitisha. Ini Safinatu Naja. Ini Babu. Ini Durar al-Bahiyya. Ini Mabadi'ul Fiqhiyya. Ini Hidayatul Atfal. Ini Bada'i'u Zuhur. Wanaziwa titre nde wao, nde walagwa kamwe ya ilmu ya raha rayo. Basi wantru wao, wao kaka karibu na wanaziwa wao. Ile risirongowe mba ritsari lagwe mwatwa uwoho na iminhaji na vavo zo raha kawazona, nde zititi zo kamwe. Hali zo kazika karibu na wasi. Au wananyangu, ri harumwa hatwari. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam akarongoa amba isiku ya kiyama itsohimao, iketsoka ukaribu. يأتي زمان على أمتي لا يبقى الإسلام إلا اسمه. Pvutsoja zama harumwa umati wangu, dunia ya mokoma, لا يبقى الإسلام إلا اسمه. Usilamu kautsosoma ila kula mtru atsohira nde lidzina amba waye Islamu. Uwo mvisa ndrongo za Usilamu izo kazidja. Be en tout cas wa Islamu. ولا القرآن إلا رسمه. Wala i Qur'an kaitsoka ila nde mistari yayo basi. Mahafidhu al-Qur'an watsoka wengi wasumsomeani i mistari ya Qur'an. Hata waipvirwa tu nukta. No yasutseha, kwasho wasoma. Be basi, baada ya mistari yo basi. Isi ya kamwe pvapvo. Basi Mtrume amatse hadisi arongoa amba tsi: شر هذه الأمة، شر هذا الزمان, upvewu we zama zo tsena, علماؤهم فيهم. Watsokana mafundi pvo mwanu mwawo. Mafundi yatsoka mengi, kapvusi fami ile itsokana fundi wayo. منهم تخرج الفتنة, mafundi yeka mani yatsotowa wo ifitna, liba litsoko duniani, nde ya mafundi yayo kamwe, وإليهم تعود. Na wawo ifitna itsowaregea tsena. Fundi fulani arongoa, wanu mtru asina daye, fundi fulani arambia, wanu nono karakubali iyo kama iyo. Mana fundi arongoa djana, mana rikari mtelefonea, arongoa kadha. Mana kula laku ina mafundi wayo. Basi Mtrume arongoa amba mafundi yeka kamwe, yasijoka ni msaada huvinga wantru watsoka wa mwisoni mwe dunia hwenda nao moroni. Wakati tswani, ridzwala harumwao, madza ungia, na wasi nde wenyeo. Wadzadze wapvira pvani, wao waka wangu wahwelewana halisi. Fundi wako ka umoja, yakoka amba babu nde aisoma babu. Yakoka amba babu nde aisoma, iwavingidza ompevoni. Iwavingi mpevoni. Mkiri wakokana imamu moja. Yaani raisi wa mkiri akoka umoja. Arongoe mamkiri mbana, assalamu alaikum, kadha basi. Wakoyisaka. Hali leo, mbande kasi mdharau nyawe, wa ihukamba, ake dhwamana harina mkiri nikubali. Na ikao utsambilwa amba président mkiri unu, nde fulani. Na waye arongoa pvani, amba imam nde fulani na fulani na fulani. No, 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 iyo kaitsokiri. Na iyo kayakiri, wala iyo kaitsokiri, mana hewe, ini fitna. Basi wakana baraka. Ra harina wakati, ra lazimu rilagwe atawakkul. Wananyangu Waislamu, Mtrume Musa alayhi salam, wakati aja Misri, ambilwa amba aja amwivie Firauna. Basi yakashanga. Amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amba, ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. Mwalangu, mtru ona mio nde namwivie wantru wotsi wa mtru wewe nde natala. Sa usidjo niregeza tsena doho, nisirilie wantru wo wandru yo tsanula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia trini? فاذهبا. Namwende wona Harun. Na wami, إنني معكما. Wamtsana wanyu, wandru wararu wanyu. إنني معكما أسمع وأرى. أسمع, nisivulishia zo tsombilwa, وأرى, na umwangalia Firauna amba tsushinda wenye matsinji. Enda pvanu enda. Amtoa tisidzo. Sayyidina Musa endre. Wakati endre alayhi salam, Aina amwambia Harun, amba malamu anibelea pvanu, ndje nihwambie Harun, amba wasi mitrume mili, wami na wawe, rende ha Firaun, rende ukwari. Baada ya maha yazidi 30, maye heka mwana, aenda aregea, maye hasikia mlango Harun uremwa ukuhari, na waye aka jirani na Harun. Harun, Harun, wende nalo mlangoni, amba wo ndo wami Musa mwananyaho. Musa, aywa. Ena na bêtise yaho Musa wo wa hale ka rimdela, amba nde wami. Na wamtsambira amba uyima ulawe hunu, be ntsutsaha wamtrume rangu wakati unu nami mtrume wangina. Maye wakati akia conversation ile, abua mlango alawa. Nalo koko titimao, kalitsina nguvu tsena. Ahilawa ampara mtru ula amwambia amba wawe nde Musa. Amwambia, wawe mbani? Amba mi nde Musa mwana waho. Basi witrumo trini? Amba tsidja pvanu, nami tsamtrume, na Harun amtrume, tsiruma nimwambie rende ha Firauna ramwambie, wana wangu, namtafadhali msende ha Firauna, be atsomula ni mwaili na waye Musa asutsaha wala kasupara. Amwambia bala, tsika ne hamu yo mayangu, be Mwezi Mungu amtruliza, anambia ba katsoruda. Ana mwende basi ala barakatillah, tsimkalia ndratu wajao, sa harumwa amri ya Mwezi Mungu. Wala wende. Wahenda Musa alayhi salam na akia mbeli. Wahenda anda mpara bawab. Ugarde corps aka milimbadzo mlangoni. Amwambia nisimtsaha Firaun. Amsa na ombani. Kamwambia mi Musa. Amwambia mi mtrume wa Mungu. Mwezi Mungu anipveleha, dje nimwire Firaun, ridje rimwabudu Mungu. Albawab, aende, au Alhajib, aende anampara Firaun, amwambia basi, ya Sayyid al-Malik, inna bilbabi majnunun. Amwambia mlango mwo, pvwamwendza masera nyele simpara pvali. Yad'uk wa yaz'um annahu nabi. Azuwira, be madzawa yadjikadza kamwe dzina wa harumwa ye mtrume mtru wo. Firauna arongoa namwambie abaki ta ukukome, ukuwaisha, mumvinge adje pvale. Wa ala kulli hal, waladzwa, ukushe wavingwa ha Firaun, lanatullah alayhi. Be wakati amona omutru, amba ule nde Musa wa ewa. Ula pvanu, wakati wa ula, wendzaho, wamwaregea kusipara makomo mo siregea, lazimu unudjiba ibu unambie ba omtrume ne, unasa. Awalam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa kunta min adh-dhalimin. Amba hali Musa karahuleya pvanu mwana zaza. Maesha yaho ya mengi kwapvitsa le pvanu. Baada ya pvapvo pvwatrendra, wadjafanya ne zitrendwa za pewu pvanu waula. Wadjalawa. Baada pvolo usidjo nambia amba, pvamwedja nazo pia, wawe mtrume, usidjo niyira nende naabudu Mungu wangina. Wama Rabbul Alamin. Rabbul Alamin waho ni mbani? Amwambia amba Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinun. Nde mtru aumba zimbingu na zipvandre za ntsi, na zilo na baina ya zimbingu na zipvandre za ntsi. Djeli mka Firauna wao na wantru wahudunga, amba ngawo wantru mwaminuo kweli mwamwambilwa zo. Firauna azidi tsena zihasira. Ewa, utsaha wende kiyama pvasa pvanu nde witsahao. Ikiswa iwo mbo hapvapvo washindrana, hata wakati zadja la shaka. Amba Firauna azima asidjo mula Musa, hali Musa afanye djedje. Musa atawakali. Itawakali ya shushinga yatru. Ano bona eka usinifanyia nola tsuhudarau. Wami mtrumwa wa Mungu tsana Mungu tsisutrala. La, la, la. Mwezi Mungu amwambia amba trini, فأسر بأهلك بقطع من الليل. Musa, vinga wantru wahamini utrale nao ukuhari. Vinga pia wantru wahamini utrale nao ukuhari, ta Firauna wasikujue mba utrala, usibaki vavo, toa distance baina yaho na adui yaho. Usibaki vavo. Wo mtrume, trongo tsi Mwezi Mungu kamwambia maziya unongale maziya tso inji. Mwezi Mungu akorisomesa dua, sika ikamba katsoshinda. Mwezi Mungu atsomlaliwa Firauna, Mwezi Mungu akorisomesa dua si wakati mwapara adui, na mtrale adui wanyu. Sawa umba adui wanyu msimwona, au kamsimwona msimkia, au kamsimkia msimfikiria, na mtrale vano mwambilwa mba nde aliyo, mwende vano vwangina. Basi wananyangu, kweli watrala, ta wakati wapara nyango mwa bahari, wailimbala vavo ukushe. Firauna apare habari ma Musa atrala, waviri ndzia fulani, walekedza côté fulani. Firauna atowa jeshi lahe, mana mwadunge, be oho waendra, kavasi pva utralia, ila bahari nde itsoka umelhao, ritso wapara oho kama iruwa ule pia. Ukushe, kawasi djuwa watrala, umele bahari, wamwona nkia unyuma Firauna atsona jeshi. Mwezi Mungu arumwa: فلما تراءت الفئتان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. Wakati waishe uha unyuma waona maadui tsayanu, umele bahari, wamwambia Musa, amba ya Musa, madhar parhana, ta umoja harina si katsovuka. Sayidina Musa alayhi salam awambia amba: كلا إن معي ربي سيهدين. La, kawashindwa rula. Wami tsina tawakal, Mungu nde arambia ritrale. Na waye atsosho nambie ntrongo yangina yabaki, ya lazimu nifanye, nivuke na wanyu. Basi, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arumwa hotini: فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. Arongoa Mwenyezi Mungu mba rimwambie vo Musa, amba renge mpoke wawe ntsimbo yawo, iremere na majini. Sayidina Musa arenge ntsimbo yaye, ayireme majini, فانفلق. Ibahari ibuha ndzia, itoa pesi à droite, na pesi à gauche, bonne route au milieu, فكان كل فرق, ikana ka kula pesi moja la maji, كالطود, mauri mlima, العظيم, mbole, wahe ya ushuoho, maji ya sia, ra, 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 ya zinga tu de pesi nvao. Montsi vurende hamba kavaparo dzoka maji, trosu moja la maji. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aja arongoa amba: وأنجيناه ومن معه أجمعين. Rimvukisha Sayidina Musa, na nawo wakamuamini pia yawo. إن في ذلك لآية. Iyo remarque. Iyo leçon. Wo msomo mbole, nde nimwambia no wanyu umma wa Sayidina Muhammad. Mkena ntrongo ntrini. Mwamini Mwenyezi Mungu ha ukweli. Baada ya vavo mtawakali, ha hudunga zindzia. Musa atrala rabu, ivo nde Mwenyezi Mungu amvukisha, harumwa tawakul. Leo rina adui urongolwa coronavirus. Itawakul, naam. Be mpaka ridunge zindzia za tawakul, nde ivi, des mesures barrières. Nde hudjitahadhari na ule adui kabla karipara. Basi wasi maislamu wendze Kur'ani iyo, aibu dju latru, wasi hukamba wantru tsi maislamu kawasina Kur'ani, nde wadjo raiviyao, warambie na wasi nde lako lazimu ruwambie, amba pvwahidja wade urde unu, wantru urenga mesures barrières, na wizo wantru uvabandza. Wasi nde rilio nezi mesures. Wasi nde wendza ishiyo shilo na ma 1440. Kavwaparo badiliha virgule, wala kavwasi mtru ashindro badili wo point. Harumwa ishiyo yatru. Idhani fahari yo kweli, nde rairenga wasi riteza ushere. Utukufu wo kweli, nde radjirabese untsini. Wananya, na ika swala ya djama ya ntru wararu, imamu na maumu waili, yo uswihi bila wo hutusheyana, vavo imana, vavo sambilwa maswala ya djama, tsi farudhi wantru watusheyana. Na ika kavwasi madhwara, nda sunna mdemeyana. Sunna mdemeyana. Sunna mbayi ya mapengwa pvontsi. Na mtru atsobuwa pengwa sa iyo, neka pvwasi madhwara be ha kiburi, amba katsa pahana na mnyahe. Mana mnyahe kasi mdjipvia. Vavo mtru kasina swala. Ama na ika mnyaho ula ali mbala pvanu, waye asinuka shirungu vudje, au asinuka shirungu baswali, au asinuka kumba, au asinuka uvundo. Ule tsi mtru ahuwao. Ule tsi mtru afuwao. Ule mtru mshafi. Ule mtru ikao mahuma maruvu. Basi Mtrume akorongoa tsena ingia mkirini: من أكل منكم الثوم أو البصل فليخرج حتى نصلي فليصل وحده. Harumwa inu mtru ala shirungu vudje na shirungu baswali, asidje abimbidza zimalaika pvanu. Na abakidza hata riswali, adje aswali ikiwa. لأن الملائكة تتأذى بما يتأذى به الناس. Mana zimalaika zotaambiha na mavudje maovu yataambisha mwanadamu. Idhan shirungu vudje mtru ahishivura, au shirungu baswali, malaika kazika karibu na waye, ta mpaka atowe odeur iyo hanyoni. Idhan watukufu wakana baraka, atawakkul, nde wiyo iyo, harumwa wakati ndo unu, ristahi, i distance yatolwa, rivinge zimaski zatru, risidje rafanya msadjadja harumwa idini ya Mwezi Mungu, rahitsiswa mana tsi aya tsi nde rilo nayo, tsi hadithi tsi nde rilo nayo, tsi imamu arambia ntrongo, be wami tsipvendze. Yaani mana idini yatru idja mauri, rontsi pia wasi borwana na Imam Shafi. Usipara ta mtru asidjihadhari wa Imam, madhhab Shafi. Imam Shafi ahambia mama mosi wali na imamu moja, moja hime kumi, moja hime kotoni, hata mpaka pvweshe wararu, iko mlingana, na ika kavwasi taabu za kupvahana, wamteza sheri, wamdhalilisha, wa kusina mtrume, umvulishia, kusina Mungu, kusina fikihi. Ndo djo rongoa mwana madhhab Shafi. Ye madhhab Shafi, jeje ya lahabi. Shafi waho mdunga ndo upvi, ndo wa shimaka, au Shafi wa pvahanu pvangina. Mana mazafi wo wendji. Idhan wakana baraka, na ritafadhwali, be kavwasi ntrongo duniani pvanu borwa, radha na uhafadhwi swiha. Ta Mtrume arongoa amba, محافظة الصحة على الإيمان. Uhafadhwi swiha yaho yo dalili ya hwenyesedza amba wawe na imani, umwamini Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayizo, wakana baraka, ridjuwe tafsiri ya tawakkul. Na huzia pvanu, Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aridjaanliye zo risikiao zike kheri na wasi, insha Allah. Wakana mo, kabla rikana ze darsi, pvunu mkirini, hurumia facture za madji. Yaende ta facture zisi déborder, radha na hali ya lazimwani, ata wa lazimwani alipve, neka umaduwasi, be ata sho shiparwa nao, ne sha shashira na sha lazimu shirumiwa. Yaipara vavo wantru utwalia. Vavo ya madhwamana wa mkiri, wadja watwalia ba kheri ritsimbe shisima. Itsoka nyangu. Vavo shisima iyo, nsambilwa ama rambiana pvanu, ama yandrisa hutsimbwa leo pvanu. Hayi mwananya asilindiliwa na msaada wandru hudja wadje watsimbe shisima iyo, na kakula suku atsopara inafasi, na ika yahuwa, na ika mfumontsi, ika mfumopvili, na ika djimwa, na kakula lera, asitamaniwa, risitamaniwa zinguvu zatru pia yatru, na zankili zatru, na zimali zatru, hata ishisima iyo ishinde iparwanihe, ipvungudze ziharama za madji ikao amba nde zifanyishihao harimwa mkiri. Taupara pvapvo. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم يسر لنا أمورنا واغفر لنا ذنوبنا واغفر لنا خطيئاتنا إنك على ما تشاء قدير. وارحم موتانا وموتى المسلمين واغفر لموتانا وموتى المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها من يومنا هذا إلى يوم الدين. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ربنا إنك أنت الغفور الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. وجزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.